Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗпе Анатолий Аксаковпа тӗл пулчӗ. Вӗсем бизнеспа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулу савӑнӑҫлӑ лару-тӑруран пуҫланчӗ. Анатолий Аксаков Михаил Игнатьева Олимп вӑййисене халалланӑ укҫа парнелерӗ. Кун хыҫҫӑн Республика кунӗнче иртекен экономика форумне йӗркелес пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ мероприятие банк ертӳҫисене те явӑҫтарма шантарчӗ. Вӗсем пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗлӗшпе йӗркеленӗ ҫавра сӗтелсене, куравсене хутшӑнӗҫ. Предпринимательсемпе тӗл пулса калаҫӗҫ. Вӗсене йывӑрлӑхран тухма тӗрлӗ майсем сӗнӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумаях пулмасть тӗрлӗ предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулса калаҫни ҫинчен пӗлтерчӗ. Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пур енлӗн тӑрӑшнине, ку енӗпе малашне те ӗҫлес пирки каларӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулура Чӑваш Енре экономика проекчӗсене хута ярасси ҫинчен те калаҫу хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.